Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Украинада баргъан спецоперациягъа къошулуп, бизни республикадан кетген джашлагъа болушлукъ джибергенлей турадыла. Къралыбызны экономикасын, культурасын кёлтюрюуню юсю бла Шимал Кавказ регионуну джаш тёлюсюню форуму болду. Къарачай шахарны кърал университетин 1000-ге джууукъ студенти окъууун бошап, джашауну кенг джолуна чыкъдыла. Даусуз элни орта школунда окъугъан сохталаны тепсеучю кружоклары каникулланы кёзюуюнде да юйрениулерин тохтатмайдыла. Украинада баргъан спецоперациягъа бизни республикадан хар ыйыкъ сайын гуманитар болушлукъ джибергенлей турадыла. Черкес шахардан Айсандырланы Асхат башчылыкъ этген «Нур» атлы болушлукъ фондну адамлары энтда азыкъ, аш, кийим джыйып башлагъандыла. Чотчаланы Ахмат ары барып, ала бла тюбешип, хапар алып къайтханды. Биз бери джаш адамлагъа тюбеген заманда къызла, «Дружба» элден бир талай адам да келип, кеслерини юйлеринден джан джаулукъла бла орун джабыуланы, дагъыда аны кибик башха затланы келтирип тура эдиле. Биз бу ишде аллындан огъуна бардырып тургъан къыз Иманланы Марина бла ушакъ этебиз. Марина, ма сизге была не затла келтиргенле, не затланы джибересиз, аны юсюнден бир айт. Бизге шекерле, ма бу кроксала, чайла, кофеле, ма алайда полотенцала, простыняла, барын да тиширыула ийгендиле. Бизни джашларыбызны бир джукъларына джарасала деп. Бир да керекли болад, ма бу неме, чурукъла да, ма бу кроксала келип, аякъларын солутургъа тешип, берцаларын тешип. Ма ол шекерни ийген тиширыу да анасыны маулуту джетип тура эди да, анга нюзюр этип, джашлагъа ийсем, джашлагъа джарар деп, хычынла этип, макаронла башда алып, эртден ашырырыкъма деп, ма алай ашыргъанды. Кёп адам, ма ким болгъанын да танымагъанлай да келтирип кетедиле. Кимсиз, къайдам, айтайыкъ, группаларыбызда да билсинле десек, огъай, керек тюлдю, джукъ да айтмагъыз деп, келтирип кетгенле болады. Хар барын да в любом случае атын, тукъумун билмегенликге, биз видеогъа снимать этип, группалагъа ашырып, хар кимге юлгю болурча, хар ким кёрюрча, биз да ашырабыз аланы. Бек сау болсунла, ма бизге болушханла, Аллах сууап базманларына джазсын. Мени балам барды, мени балам джокъду демегенлей, бары да анала кётюрюлюп, ол сабийлеге болушханларына. Къуру аны бла да къалмай, дагъыда башха джерден да къазауат этген джашлагъа деп азыкъ, аш бла гуманитар болушлукъ этгенлей турадыла. Аны юсюнден айтады Бижелланы Фатима да. Биз андан сора да кёребиз, ма былайда столда аш-суу болгъан джерде къыймала да. Была къайдан келгенле? Быланы ким келтиреди? Кесигизми этесиз огъесе? Биз быланы ма тюнене звонить этип, ингирде бир тиширыучукъ, ма былай да ма былай нюзюр этип, ма ары джашлагъа ашырыргъа излейме деп, кеси, ма былайда 54 штуки барды. 54 къыйма алып келгенди, энтда да 20 келтирликме дегенди. Была къарачай къыймала была? Хо, къарачай къыймала, бек аламат. Ким болгъанын да билмейбиз, только аты Фатима болгъанын билебиз, андан сора ма алай кеси келтирип кетген тюнене. Аны тышында суула келтирип кетдиле, гардош келтирип кетдиле. Ярмарка зат этебиз десек, къайдам, аллай затда кёп зат этебиз да. Кими гардош келтиреди, кими унун келтиреди, кими бышлагъын келтиреди, ким не бла болушлугъу бар эсе, биртдан да кючлю болушалла, биртдан да кючлю этелле миллет. Украинада спецоперация башланнганлы джылдан аслам болуп барады. Андан бери къарай айтсакъ, аскерге баргъанлагъа болушлукъ этиу тохтамагъанлай барып турады. Иги алгъаракъладан башлап бу ишге Салпагъарланы Шахриза да къошулгъанды. Ол кеси хапар айтхан бла бизни республикадан баргъан джашлагъа талай керек гуманитар болушлукъну джиберген бла къалмай, кеси да машина бла барып келгенди. Барыбыз бу ишни къолгъа алып, кюрешип тебирегенбиз. Марина админ болуп назначиться этип, ишлеп тебирегенлей, самый активист болуп, Мадина, Фатима, барыбыз да биринчи грузну упаковать этерге адамла керекди деп группагъа джазылгъан эди. Биз, Мариям бар эди дагъыда биргебизге. Ол грузубузну элтип, Сторожевойдан ашырып келген эдик. Юч газель грузну ашыргъан эдик. Андан сора Бир талай кере андан келген военный машинала бла Черкесскеден ашыргъанбыз. Последний кере кесибиз барып келдик. Марина бла мен баргъан эк. Кесигиз баргъан сагъатда къыйынмы эди, къалай, джол къалай? Да, энди джолда къыйын джерле да бар, къыйын болмагъан джерле да бар. Джюрегинг бла этерге тебресенг ишни, къыйын кёрюнмейди барысы да. Этерге желаниянг болса. Госпитальгъа анда машина элтдик, суула элтдик, ашарыкъ, ичерик продуктала элтдик. Барысын да ма былайда бу къызланы кючлери бла, Маринаны, Томаны кючлери бла, ол группаны джыйып, барысын бирлешдирип, кюрешип тургъанла, Мадина тюкенин берип, алайгъа джыйып, алайдан машинагъа джюклеп, аллайла этебиз, кюрешебиз. Энди былай барсагъыз, джашланы затын кёресиз да, анда аланы кёллери да кёлтюрюле болур, сиз барсагъыз. Былай кёбюсю да не затны излейдиле? Суу, къайдам, аш, къайдам, не зат? Кёллери да кётюрюледиле, къууаннган да этедиле джашларыбыз. Сиз бизге этгенигиз бла кюч, къарыу бересиз, дейдиле. Биз аланы алай сёлешгенлерин кёрсек, биз да къууанабыз, андан да бек этерибиз келеди. Юй шуургъа тансыкъ болабыз. Ансы къалгъан затыбызны табабыз, но юй шуургъа тансыкъ бек болабыз деп, аны бек балсытып, бек багъалатып, алай этселе, биз да ол элтген, этген затчыгъыбызгъа аланы къууандыралдыкъ деп, анга къууанабыз. Эки кере ярмарка этдик, джыйылып, ким не зат келтирелсе, аны келтирип, ким не зат этелсе, аны этип, джыйылып, аланы ма барыбыз, ма бу къызла бла бирге сатып, андан джыйып ачха, ол Асхат бла Маринагъа келген списоклагъа къарап, керекли затланы ала барып, Пятигорскийден, Горячеводскийден ол керекли затларын алып, ол, аны тышында, ол керекли затларыны списокну тышында джыйылгъан ашдан, суудан, продукталадан да аны юсюне къошуп, алай ашырыргъа кюрешебиз. Ары госпиталгъа баргъан кезиулеринде да «Газель» бла кёп зат элтгендиле. Аланы кёрюп, джашла да бек къууаннгандыла. Къазауатда айланнган сабийлерибизге гуманитарный помощь джыйып, миллетими кючю бла аны алып бери келгенбиз. Аллах къысха заманны ичинде бу къазауат бошалып, тохтап, аталарыны, аналарыны къолларына сау-эсен, чырмаусуз, чарпыусуз джыйылыргъа Аллах насып этсин джаш тёлюге. Бизни бюгюнлюк рахат джашауубузгъа ёсюп келген джаш тёлюню да тамблагъы джашауларына сагъыш этип, Украинада нацист аскерлеге къаршы туруп уруш этедиле бизни джашларыбыз да. Кеслерини джашауларына сагъыш этмей, къаты сермешлеге кирип джигитликле этедиле. Сора ала бизни рахат джашауубуз ючюн къанларын, джанларын аямай отха кирген заманда, биз алагъа джауну хорларгъа нек болушмазгъа кереклибиз, дейдиле джашла бла къызла былайда. Бизни джашауубуз ючюн, бизни ёсюп келген джаш тёлюбюз ючюн джанларын берген джигит джашларыбызгъа сыйларын кётюрюуде да, тутаргъа да, аланы джаш адамлагъа юретирге да кереклиди. Аны айтады Иманланы Марина. Къазауатда джашлагъа биз барына да саулукъ, эсенлик, юйлерине, аталарыны, аналарыны къолларына сау-эсен джыйылыргъа Аллахдан тилейбиз. Кичи ерде анала, атала, барыбыз да бирлешип джашларыбызгъа болушсакъ, джюреклери къууанырыкъды аланы, кёллери да иги боллукъду. Бизни туугъан балабыз болмагъанлыгъына, бары да балала бизни балаларыбыздыла. Барыгъыз да бизге къошулуп, болушлукъ этсегиз, бир да бек излей эдик. Адамла бир да кёп келтирелле, бек сау болсунла. Кёп адамны танымай да къалабыз ким болгъан, такси бла ийип къойгъан да болады. Таныгъанларыбыз, биргебизге, хар атламыбызны биргебизге атлап тургъан адамла да бир да кёпдюле. Барына да бек сау болсунла, Аллахны разылыгъын тапсынла бары да. Хар бир джаш тёлюге да джашауунда сынау келеди. Бюгюн джуртун джакъларгъа, сакъларгъа ма бу джаш тёлюге кёзюу келди эсе, ала андан артха турмагъанлай, кеслери разылыкълары бла да урушха киргендиле. къыйынлыкъгъа, зарауатлыкъла сынагъан адамлагъа, халкълагъа болушлукъ этиу а бизни бурун заманладан келген адетлерибизни унутмай, джигит аскерчилерибизге болушлукъ джибередиле. Къазауатны кёзюуюнде аскерчиге аш-суудан сора да кёп зат керек болады. Ийнеден, чюйден, чёгючден башлап, окъ-топну къой эсенг, отуннга, суугъа дерисин керек болады. Ол заманда уа ала къысха табылсала, хорламгъа болушлукъ этиледи. Аны себепли ма бу джарарыкъды деген затыгъызны ма бюгюн сиз кёрген джерге, Черкесск шахарны Космонавтла орамны 5-чи юйюне келтирсегиз, бек разы эдик. Былайда эт сатхан тюкен барды. Анда ишлейдиле джашла, къызла да. Бюгюн биз алагъа барысына да разыбыз. Ийнаныгъыз, бир адамны да артыкъ заты болуп келтирмейдиле былагъа. Аскерчилеге болушлукъ болур деп келтиредиле да, сау болсунла ол адамла. Джуртларын джакълагъан джашланы джанларына джарарла деп бередиле. Аллах разы болсун барысына да. Озгъан кюнледе Домбайда джаш адамланы халкъла арасы форумлары болду. Ала кеслерини конференцияларында халкъланы культураларын кёлтюрюуню, миллетлени арасында шохлукъну, бирикмекликни бегитиуню юсюнден сёзню бардыргъандыла. Джаш адамланы форумларында Халкечланы Зумрат да болгъанды. Къарачай-Черкес Республиканы Джаш тёлю министерствосу миллетлени арасында шохлукъ бегирча, адабият, маданият байлыгъыбызны кёлтюрюр иннет бла Домбайда уллу джыйылыу этдиле. Аны баш магъанасыны юсюнден хапар айтды Къарачай-Черкес Республиканы джаш тёлюсюню министри Татаркъулланы Ибрагим. Бу этген мероприятиебиз окружнойду. Хар бир субъектни округубуздан представительлери бу форумда бардыла. 100 адамгъа джууукъ джаш адам принимать этелле бу мероприятиеде участие. Биринчиге, бек уллу сау бол деп айтабыз республикабызны башчысына Рашид Бориспиевич Темрезовха. Бу мероприятие бюгюнлюк кюн бизни республикада ётеди. Аны тышындан айтыргъа излегеним, именно бизни республика къалгъан субъектлеге юлгю болуп турады. Хар бир миллет да бири-бирини ангылап, ишлеп, къралыбызгъа да, джерибизге да ашхылыкъла, игиликле келтирип турадыла. Бу форумгъа 100-ге джууукъ Шимал Кавказны джаш тёлюсюню келечилери келген эдиле. Анга бизни республиканы дин къуллукъчулары, атлары дуниягъа белгили чемпион джашла, дагъыда кёп тюрлю санагъатда уруннган юлгюлю уланла тюрлю-тюрлю сорууланы сюзюп, джууап да бердиле. Аллаху Таала къалай айтады: «Мен сизни, — дейди, — джаратханма, — дейди, — къауумла этип, — дейди, — миллетле этип, сиз бир-биринге таный барыр ючюн», — дейди да. Ма бу джыйымда бу джаш тёлю, джер-джерден келген джаш тёлю, башха миллетлени адамлары бир-бирлерин танырлайын, бир-бирлерин билирлейин, эм да танымакълыкълары да бир-бирлерин билгенлей да ашхылыкъгъа, игиликге болурлайын, бу миллетлени ортасында ангыламашлыкъ уллу болурлайын, сюйюм болурлайын, берекет болурлайын деп, ма ол муратла, ма ол нюзюрле джыйгъанла деп акъылым алайды. Этген ишлерин бек тюзге, бек ариугъа санайма. Аллах къарыу да берсин, къууат да берсин. Бундан ары да джыйымлары кёп болуп, миллетибизге да, къралыбызгъа да хайырлы болургъа Аллах насып этсин. Бюгюнлюкде республикада джаш тёлюню не тюрлю джаны бла да кёлтюрюрча кёп проект, программала бардыла. Аны бла байламлы кёп мероприятияла да боладыла. Юч кюн баргъан форумну джаш тёлюге уллу файдасы, хайыры да барды. Джыйылыуну ахыр кюнюнде уа къонакъланы Домбайны тамаша табигъатына чыгъарып, кёз ачдырдыла. Халкечлени Зумрат, Катчиланы Алла, Малхожев Олег, Домбайдан джангылыкъла. Джыл сайын да Къарачай-Черкес кърал университетини талай тюрлю факультетлерини окъууун тауусхан студентлени къолларына дипломларын берип, джашауну кенг джолуна ашырадыла. Быйыл да аллай уллу къууанч университетни аллында болду. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Бу кюнледе Къарачай шахарда Къарачай-Черкес кърал университетини окъууун тауусуп чыкъгъан студентлени уллу къууанчлары болду. Быйыл къалгъан джылладан эсе ариуду, къууанчлыды байрамлары да. Не ючюн десенг, быйыл университетни бошагъан къызла бла джашланы саны да 1000-ге джетеди. Аллай бир джаш адам да ма бюгюн былайда къолларына дипломла алып, къралыбызны баш билим алгъан адамлары, усталары боладыла. Къууанчха келген джаш адамланы кёллери да джарыкъды. Юслеринде кийимлеринден башлап сёлешгенлерине дерисин да башха болгъанды. Ала энди къралыбызны экономикасын, культурасын, байлыгъын кёлтюрген адамладыла. Окъууну айырмагъа къызыл дипломлагъа бошагъанла да кёпдюле. Аланы бир къаууму энтда билимлерин ёсдюрюрге аспирантуралагъа кирликле. Бирсилери ишге джарашырыкъла. Бюгюнлюкде бизни республикада алгъынча болмай ишсизлик кетип баргъаны хакъды. Кёп джерледе ишчи къолла керек болгъаны белгили болгъанды. Малчылыкъда, джерчиликде, къурулуш ишледе, сатыу-алыуда, бизнесде, къайсы бирин айтхын, джаш адамланы ишчи къоллары бек керекли болады. Биз ма былай этип айланнганыбызны магъанасы уллуду. Нек десегиз, биз 5 джылны, 4 джыллыкъ программаларыбыз да бар, 5 джыллыкъларыбыз да барды. 5 джылны ичинде ма былай бир уллу юйюрча университетни ичинде бирге джашайбыз, студентлерибиз, преподавательлерибиз, руководство университетни, биз барыбыз да. Сора былайдан чыгъаргъан заманда, ма бусагъатда айтдым, студентле биринчи курсха келселе, мен алагъа алай айтама: сиз кесигизни къалай джюрютсегиз университетде, анга кёре сизни юйюгюзден, тукъумугъуздан, элигизден биз алай сагъыш этерикбиз деп. А бюгюн былайдан чыгъып баргъан кюнлеринде мен алагъа алай айтама: сиз кесигизни къалай джюрютсегиз, къаллай джетишимлеге джетсегиз, сизге кёре бизге да айтырыкъла. Аны бла тилекчибиз, кесигизни не тюрлю да джетишимли болугъуз. Аллахдан да тилейбиз, кесигизни да ариу халда тутсагъыз, аллай бир биз да сизни бла биргебиз деп, аны айтабыз да, аны теджейбиз, аны тилейбиз студентлерибизге. Ол бек магъаналыды бизге барыбызгъа да. Биз тыш къралдан келип бошап, башха республикадан бошап кетгенле барла. Ала да бизни республикабыздан иги сагъышла этип, бизни адамларыбыздан, бизни маданиятыбыздан, тин байлыгъыбызны кёрюп, къуру окъуу тюйюл да, аллай затларыбызны да кёргенле, аладан да иги затла алып кетерикле да, бизни юсюбюзден да, ала да ол бизни выпускниклерибизни кёзлеринден, аланы юслери бла бизден, саулай республикабызны юсюнден да иги хапар айтырыкъла деп, анга бек ышанабыз. Дуния кенгди. Къралыбызны уллу шахарлары, заводлары, фабрикалары да кёпдюле. Бюгюнлюкде тыш къраллада ишлерге да эркинликле бардыла. Алай а кесинги туугъан джеринг, джашагъан ата джуртунг бек багъалыды. Ана тилибизни, адетибизни, намысыбызны сакълай джашагъаныбыздан игиси болмаз деп кёлюме келеди. Майданнга джыйылгъан джаш адамланы аллында республиканы артистлери, джырчыла, тепсеучюле тепседиле. Чотчадан Ахмат, Лепшокъланы Алихан, Джёрюкланы Аслан, «Джангылыкъла». Зеленчук районну Даусуз элини орта школуну сохталарындан къуралгъан тепсеучю кружогу каникулланы кёзюуюнде да юйрениулерин къоймай бардыргъанлай турадыла. Аны себеби болур, конкурслада, фестиваллада алчы орунлагъа ие болгъанлай турадыла. Халкечланы Зумрат аны юсюнден хапар айтады. Даусузда Джарыкълыкъ юйюню сахнасына чыгъарып, сабийлени, школда окъугъан сохталаны тепсерге юйретедиле. Бу кружокну бардыргъан да Аня Станиславовнады. Ол сабийлени бек сюеди, устазны сабийле да бек сюедиле. Аны дерслерине бармай къалмайдыла. Даусузда кёп миллетлени келечилери джашайдыла, бир-бирлери бла шохлукъда турадыла. Айхай да, сабийле да гитчеликден ариу тепсерге, джырларгъа да юйренирге бек сюедиле. Аны себепли тепсеу кружоклагъа да кёп сабий джазылгъанды. А не зат юлеширикбиз? Орусла да тепсеселе бизнича къарачайлыланы тепсеулерин, къарачайлыла тепсеселе аланы тепсеулерин. Джараталла, не зат юлеширикбиз? Мен бери 7 джыл джюрюйме. Мен мында бек джаратама. Мен мында джаратама тюрлю-тюрлю тепсерге. Элни ичинде кёп миллетлени келечилери джашайдыла шохлукъда, бирикмекликде. Аны себепли школда сабийлени арасында быллай шохлукъну хауасы джюрюйдю. Сабийле талай тюрлю тилни да биледиле. Тепсеулери, джырлары да, аны тышында да талай тюрлю байрамлары болсала, ары сабийле кеслерини миллет хантларын юйлеринде этип келедиле. Ма быллай ишле бла ёсюп келген джаш тёлю да бирикмекликни, шохлукъну иги тутадыла. Тепсеу ансамблини башчысы Аня Станиславовна да сабийле бла къачда школланы арасында болгъан фестивалгъа барып, Джарыкълыкъны концертлерин саллыкъдыла. Халкечлени Зумрат, Савенко Оля, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай халкъны ана тилинде чыкъгъан «Къарачай» атлы газетине джарым джылгъа джаздырыу алкъын бошалмагъанды. Бу айны арасына дери барлыкъды. Къарачай-алан халкъны тамадасыны заместители Боташланы Сулеймен бла газетни баш редактору Ёзденланы Альберт миллетибизге чакъырыу алгъандыла. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, алейкум ассалам, салам бергенлеге. Бюгюн былайда тюбешгенибиз миллетге чакъырыу этерге акъыл бла келгенем да, Аллаху Тагъала барыбызны да не умут эте эсек, не сагъыш эте эсек, сагъышыбызгъа, муратыбызгъа толу джетейик. Бу Къурман айы бла да алгъышлайма барыгъызны да. Аллаху Тагъала алгъышлы этсин. Тилеклеригиз къабыл болсунла. Этген къурманыгъыз къабыл болсун. Бюгюн «Къарачай» газетни юсюнден сёлеширге деп келгенем да. «Къарачай» газетни юсюнден сёлешмей мадар джокъду, не ючюн десегиз, мындан алда тукъум тамадала джыйылгъан элле да. Алайда да «Къарачай» газетге эс бёлюгюз, джамагъат, деп, аллай къартладан чакъырыу болгъан эди. Не ючюн этген элле ол чакъырыуну? Бизни газетибиз миллетни газетиди. Газет кесибизни тилибизде джазылады. Ол газетде биз не билебиз? Тарихибизни, адабиятыбыз, маданиятыбызны билебиз. Намысыбыз, сыйыбыз анда айтылгъан этеди. Джорукъларыбыз айтылады. Ма аланы барын да газетден билирча, джаш тёлюге да, бюгюн джашагъан адамлагъа да андан уллу хайыр боллугъун билдирирге излейме. Газетни джазаргъа керекди, газетни алыргъа керекди. Не ючюн десегиз, газет миллетни атын айтдырады. Миллетибиз ючюн джашайбыз, миллетибиз ючюн кюрешебиз да. Миллетни аты айтылыр ючюн газетибизни алайыкъ. Газетде тюрлю-тюрлю хапарла чыгъалла миллетибизни юсюнден, адамларыбызны юсюнден. Аланы билир ючюн, къайдан бурундан хапарланы да джазалла газетлерибизде. Аланы да билип ёсюп келген тёлюге ол уллу хайырлыды. Сизге тилеп, тукъум тамадаланы аты бла да, Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешмесини аты бла да, кесими атым бла да тилеп айтхан этеме, джазылыгъыз газетге. Газетни багъасы 590 сомла 76 капекди. Ол алай уллу багъа тюлдю джыл джарымгъа. Алыгъыз газетни, газетден юренебиз биз тилибизге да, немизге да. Мен кесимден хапар айтайым, газетлени окъуп, аз-буз халатла бла джазсам да, джазаргъа да юрендим, окъургъа да юрендим, сёлеширге да андан да иги юреннгенме деп кёлюме алай келеди. Сизге да тилейме, алыгъыз газетни, джазылыгъыз газетге, миллетибизни газетиди, миллетибизни джакълайыкъ газетни юсю бла. Сау болугъуз. Сакълар ючюн сыйлы ана тилинги, джакълар ючюн тарихинги, дининги, ёксюз къалмаз ючюн джери, миллетни, джаздыр, окъу сен «Къарачай» газетни. Сыйлы джамагъат, ана тилибизде чыкъгъан, халкъыбызны атын джюрютген джангыз бир газетибиз барды да, анга джаздырсагъыз, барыбыз да разы боллукъбуз. Керти-кертиси да, тилибиз къуруп кетмез ючюннге, къыйын заманла да болалла джашауда, алай болса да, хар заманда газетибизге джаздыргъанла болсакъ, тилибизни, динибизни сакълагъанла болсакъ, ол заманда керти адамбыз деп кесибизге ёктем кёрюнюп джюрюрча боллукъбуз да. Газетни багъасы 590 сом бла 76 капекди. Бюгюн джашаугъа кёре ол алай кёп да болмаз. Джаздырсагъыз деп газетге тилекчиме. Сау болугъуз. Россияны биринчилигине аталып, Домбайда бютеу Шимал Кавказны республикаларыны спорт школларыны спортчулары боксдан эришиулери болдула. Ары бизни республикадан да спортчула къошулгъандыла. Бу кюнледе Россияны биринчилигине аталып, джаш адамланы арасында регионланы ичинде боксдан эришиуле барадыла. Бизни республикада болгъан эришиулеге Шимал Кавказны республикаларындан кёп джаш спортчула келген эдиле. Талай кюнню баргъан бу эришиулеге бизни джашла да артха турмагъандыла. 10 тюрлю ауурлукъда эришген джашланы арасында Эсеккуланы Амит 80 килограммда биринчи оруннга, экинчиге да Боташланы Али чыкъгъандыла. Былайда хорлагъанла энди Россия Федерацияны биринчилигине аталып, Хабаровск шахарда август айны аллында боллукъ эришиулеге барыргъа хазырланадыла. Быллай уллу эришиуле бизни республикада биринчи кере болгъанлары себепли, спорт эришиулеге келген джаш адамланы экскурсиялагъа чыгъаргъандыла, кёп тюрлю ариу джерлени кёргюзгендиле. Халкёчлени Зумрат, Малхожев Олег, Домбайдан джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызда кюнле салкъыннга айланып, аз-аз джауарыкъды. Бюгюн эртден ачыкъ болса да, ингир ала кёк кюкюреп, джангур джауарыкъды. Орта тергеу бла кюндюз 20-22 градус джылылыкъ сакъланса да, кече 7-8 градусха дери тёбен тюшюп, суугъуракъды. Тау районлада кюн ортадан ингирге джангур джаууп, салкъын боллукъду. Кюндюз тау джетеледен ургъан сууукъ аяз хауаны джылыуун 18-19 градусдан ёрге джибермейди. Кечеле да сууукъдула, 5-7 градусха дери тёбен тюшгендиле. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе да кюн ортадан ингирге джауумсурай турлукъду. Кюндюз 22-25 градус джылылыкъ болса да, кече 13-14 градусха дери тёбен тюшюп, салкъын боллукъду. Республикада ыйыкъны аягъына дери хауа былай болгъаны себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.